Analista polítiko Willem Cicilia a reakshoná riba e deklarashon di gezaghebber. El a splika ku maske e splikashon ta hurídikamente korekto, Boneiru tin mester di liderazgo moral den e krísis aki. Segun Cicilia, mester di mas honestidat i un diagnóstiko real di kiko a bai robes den gobernashon. Sigur, e no ta un artíkulo direktamente, e ta un opinion i reakshon riba e karta ku gezaghebber a sali a saka riba un dia manera promé di aprel, un dia pekuliar tòg pa saka un karta òf saka su komunikado. Pero dia promé di aprel gezaghebber a saka un komunikado kaminda e ta elaborá riba e situashon polítiko, riba kiko su ròl ta. Pasobra den su komunikado e ta bisa ku hopi hende a aserká e gezaghebber pa e por intervení den gobernashon mirando kon malu e gobernashon tabata bayendo. Anto e ora ei naturalmente el a saka un komunikado i el a splika kiko kiko su ròl ta, kiko e mester hasi, kiko e no por hasi i tur e tipo di kosnan ei. Anto e ta bisa simplemente ku e koalishon anterior a pèrdè òf e gobièrnu anterior a pèrdè su mayoria, pero gobernashon ta kontinuá i nos tur sa ku e deputadonan a tuma nan retiro i nan a bai. Anto den mi opinion un komunikado asina ta hopi e no ta duna e derecho na e pueblo di Boneiru. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra hopi kos a pasa riba e tereno politica aki na Boneiru cu totalmente no ta bon, cu totalmente ta bay contra interes di e pueblo. Anto pa gezaghebber di solamente saca un comunicado y formalmente y huridicamente bisa kico e por y kico no por, pero e no ta duna e liderazgo moral cu Boneiru mester. Boneiru mester un persona fuerte y un liderazgo y e mester bisa kico a bay robes y kico no a bay robes. Pasobra e ta bisa si, el a perde nan mayoria, pero cosnan ta sigui, etcetera, etcetera. Pero si nos no refleha riba e cosnan cu a bay robes, con nos por sigui bay dilanti? Con Boneiru por sigui bay dilanti? Anto p'esey nos mas spera mas pa e duna contenido, e meno e no ta un politico, e ta para riba e partidonan, e ta wak pa bon gobernacion, ta ta canando, procesonan di bon gobernacion ta cana, pero obviamente durante e dos aña y mei mi sa cuanto a pasa cu e gobierno anterior y coalicion anterior no tabata tin bon gobernacion. Dus eigenlijk gezaghebber ta ta bisa cu e ta e ta wak bon gobernacion, Pero wak so e ta wak, pero e no ta duna su opinion moralmente. E no mester bai mete su mes den politica, pero moralmente ta bisa e cosnan aki no ta bon. Analista polítiko Willem Cicilia a duna ehèmpel di burgemeester di Amsterdam pa ilustrá liderazgo moral. El a indiká ku gezaghebber mester vigilá e espíritu di wega i no djis e reglanan. Un lider mester fiha norma di integridat i transparensia pa e interes general. Mi a tuma un ehèmpel klave di e burgemeester di Amsterdam ku siman pasá ei den wikènt mi ta kere un hende a hasi sierto remarkenan antisemitisma den públiko i mesora e burgemeester a reakshoná i bisa e koki no por, anto e lo tin konsekuensha pa e organisashon, e organisadó i e persona ku a hasi e tipo di kosnan ei. Aki na Boneiru e gezaghebber tambe tin e e e e espasio ei pa duna su opinion klave bisa ku sierto kosnan no por. Nan nan ta bisa mi si, pero duna un ehèmpel. Mi ta duna un ehèmpel, un deputado ta bai radio, un eks deputado ta bai radio yama su kolega mintiroso. Kon por ta posibel? Boso ta traha hunto bo ta yama otro mintiroso. E kosnan ei no por. Despues bo ta haña un ta bai duna keho kontra otro, nan a bai Ministerio Públiko entregá keho kontra nan mesun koleganan. E kos ei no por. Zag Herman mester sali dilanti i bisa tene ke e kos ki no por, si tin problema nos ta papia paden, etcetera, etcetera. E pueblo a wak ku ku tur e kosnan ku a sosode e ultimo dos aña i meinan, nos ta wak e raportnan di CFT ta devastador, tin un mehorashon ora ku e deputado di M 21 nan a pone, tin un mehorashon masha chikito mes, pero despues bo tende. Ku dos deputado ta bringa e e e deputado di finansa ku e koroto finansiero a bole dònder abou atrobe. Anto asina nan ta nan ku nan ta bringa den otro kontra interes di Boneiru. Anto ora gezaghebber mester sali bisa no e kos aki no por mas, no mester sosodé mas, mi ta sòru pa si tin problema mes nos a papia hende grandi, anto si no tin un solushon anto e solushon mester ta un solushon polítiko kaminda ta pone e problema ante Konseho Insular, to la Konseho Insular tuma un desishon, sea e ta keda ku e e deputadonan presente òf e ta retirá e deputadonan i un mayoria ta pone deputadonan nobo ku sí ta traha pa interes di pueblo, ku sí ta wak e benestar den su totalidat aki na Boneiru. Dus esei nos pueblo a spera di Boneiru i p'esei nan a pidi e gezaghebber pa intervení. Anto naturalmente e no por intervení asina asina, pero a lo ménos e mester busca mustra liderato fuerte pa asina tene nos huntu pasobra e gezaghebber ta e konsenshi di pueblo.